það er alveg klárt að, að það er mikilvægt fyrir Samherja að koma á framfæri upplýsingum sem að eru klárlega rangar í Kveik. Peningaþvætti var mjög stór ásökun. Talað á núverði yfir 9 milljarða króna sem hefur verið fært frá Namibíu í skattlaust ríki og þannig verið að arðræna þjóðina og að Samherja hafi verið að taka fé án þess að það væri skattaneistaður. Þetta var rosalega alvarleg ásökun í mínum huga og mikilvægt að fara strax í að kanna tilur þess. Cape Cod er félag á Kýpur í eigu þýsks fyrirtækis sem að sérhæfis í áhafnalegum þar sem að þeir sjá ráðningaferli af fólki í starfsemi hjá félagum. Þannig að það var mikilvægt fyrir okkur að fara ofan í þetta og sína fram á að þessi ásökun, þessi hluti þáttarins, var byggður á miskilningi og rangur. Yfirlit yfir bankaviðskipti Samherja sína að milljarðar hafa farið frá félögum tengdum sjávarútvegsrisanum til Cape Cod. Og ekki bara til félagsins til að standa ströma launagreiðslum, heldur hafa fjármunir einnig borist Samherja félögunum frá Cape Cod. Í Namibíu eru gjaldeyrishöft og þar Seðlabankinn Namibíu að yfirfara allar greiðslur frá landinu og gefa leyfi fyrir þeim. Krafði Seðlabankinn þess að fá afrit af vegabréfum, atvinnuleyfum og staðfestingum á komu og brottför hvers einasta sjómanns sem vann á skipum dótturfélaga Samherja og gat þetta ferli tekið margar vikur. Til að tryggja að skipverjar frá Rússlandi og Úkraínu fengu greitt á réttum tíma, Lánuðu dótturfélög Samherja á Kýpur félögunum í Namibíu fyrir þessum greiðslum í þeim tilvikum þessum greiðslur drógust. Þegar félögin fengu heimild frá Seðlabanka Namibíu fyrir greiðslum úr landinu, voru fjármunir greiddir beint til Cape Cod sem endurgreiddi svo dótturfélögum Samherja á Kýpur. Eini tilgangur lánveitinga dótturfélaga Samherja á Kýpur til Cape Cod var því að tryggja að greiðslur bærust skipverjum á réttum tíma. Já, við erum búin að fara í gegnum í raun allar þessar millifærslur sem að átti sér stað til Cape Cod og sannreina og það er ekkert sem að sýnir eitthvað misræmi. Það stemma þessar millifærslur milli kýpurfélagsins og stemma allar þessar fjárhæðir sem að fara frá Namibíu. Bankanum þótti þetta á endanum óþægilegt. Það var því gerð ný greining á Cape Cod FS og hinu meinta móðurfélagi, starfsmannaleigunni JPC Ship Management. Niðurstaðan var svo að umrættum reikningum var lokað. Allt á suðupunkti á Krímskaga en ukrainski herinn í viðbragðsstöðu vegna hugsanlegra átaka við Rússa. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna hótar að beita rússnesk stjórnvöld viðskiptaþvingunum. Ástæðan svo að þú lest þetta skjal sem að hefur verið sýnt í stundinni og í Kveik. Það að ræða rússneska sjómenn og ukrainska. Það hófst eitthvað sem heitir stríði á Krímskaga og þá fer Rússland á svartan lista og það í raun athugasemd sem að DNB gerir. Rauð ljós kviknuðu en ekkert virðist hafa verið aðhafst. The client was subject to KYC 2017 and assessed as a high-risk customer due to transactions to Russia and Ukraine, but no efforts were implemented. Að setja svona fram
það tvennt sem kemur til greina. Annarkvort það illvilji eða yfirsjón. Og ég vil gefa mér það að þetta hafi verið yfirsjón.